Wel, pwy fysa meddwl, dyma chi ddigwyddiad unigryw prawf cynta'r dydd yma yn y sioe fawr yng nghanolfan Gneifio Meirion rhwng Cymru, Lloegr yr hen Elin, ond wedyn carfan annisgwyl braidd yr iseldiroedd yn cystadlu gyda'r ddwy wlad arall. Felly dyma nhw i chi, yr garfan Gymreig, Reinald Hughes ar 1 ac ar 6 Elfed Jackson. Yn y canol wedyn mae gennym ni carfan yr iseldiroedd, ar 2 a 3 Frederick Bonestro a Jan van den Hardenberg, ac wedyn George ac Andrew Mudge o Loegr ar 4 a 5. Dyna'r carfanau i chi. Y gamp ydi cneifio 6 dafad gyda gwella mor gyflym ac mor daclus ac sydd bosib. Ac ar hyn o bryd mae nhw ar eu 5 dafad. Ond wrth gwrs y garfan gyntaf i orffen, dyna fydd y gamp. Felly croeso mawr i'r garfan na dwi ddim wedi gweld yma o'r blaen o'r iseldiroedd. Dychmygwch y ffasiwn beth, mae'r cneifio gyda gwelleiddio yma wedi bod yn digwydd yn llwyddiannus ers yn ôl yr arbenigwyr, dybeisio dir nôl y 1730. Cyn hynny, oedd hi'n anodd iawn cadw min ar unrhyw declyn. Dyma ni felly, da ni'n gwylio rwan Andrew Mudge fan hyn yn cael hwyl arni bron a dirwyn i ben a'i 5 dafad ynte. Mae yna un ar ôl yn y gorlan gyda fo. Yn y cyfamser mae dad o yn hedfan ar hyn o bryd lawr yr ochr ddiwetha. So Gavin Mudge i mewn ar gyfer y ddafad ddiwetha. Lloyd Rees yn ei gynorthwyo fo yn gorlan Cymro. Ydy Lloyd Rees, wrth gwrs, mi welwn ni o'n cneifio yn ystod y dyddiau nesaf yma. Yn y cyfamser mae'n diddordeb ni gyda y garfan Gymreig, ond ar hyn o bryd da ni'n canolbwyntio ar Reinald Hughes ac wedyn yn ôl â ni at yr hen law fan hyn. George Mudge, a sbiwch yr egni mae'n rhoi mewn, yr ymdrech mae'n rhoi mewn i ymgais, ac wrth gwrs mae'r mab, dwi'n siŵr bod o'n eithriadol o falch bod y mab yn creu carfan Lloegr gyda fo. Da ni troi wedyn at Jan van den Hardenberg cyn troi nôl at George Mudge, achos mae ynta bron a dirwyn i ben gyda'r ddafad yma. Oes yna un ar ôl yn y gorlan i George Mudge? Oes mae yna. Ffwrdd â bo, bron a goffa Reinald Hughes yn y cyfamser, neu fel mae'r sgorfwrdd yn dweud, Reinhard Hughes. Mae o bron a troi'n almeinwr yma. Dyna ni felly George Mudge wedi troi am y 6 dafad. Llongyfarchiadau mawr iddo fo, dwi'n edrych ymlaen i weld gŵr yn ei oed a'i amser yn dangos i'r bobl ifanc yma sut mae gwneud. Mae o'n bwrw iddi fel sa fo ar ladd nadroedd wedi gwir. Reinald Hughes wedyn yn gorffan yr ochr yma, y goes lwytha, o'i 6 dafad, felly mae'r Reinald wedi hedfan. Ac wrth gwrs mae Elfed Jackson, pen arall yr hes, hefyd ar ei 6 dafad. Felly Cymru sy'n mynd i orffen gyntaf, ond mae rhaid i'r garfan wrth gwrs ddirwyn y dasg yma i ben i gwblhau yn llwyddiannus. Felly gwych o beth i Reinald Hughes. O, dwi'n anghywir unwaith eto. Mae 6 ar y sgorfwrdd, ond dyma'r 6 allan i Reinald. Felly unwaith eto dwi wedi rhagweld pethau yn ormodol. Felly mae nhw wastad ar hyd yr hes ar hyn o bryd. Reinald yn agor y goes ola yma. Gavin, medda fi na, mae yna Gavin Mudge, ond Andrew Mudge ydy hwn. Mae Gavin y brawd arall yma rwle, dwi'n siŵr. Neu falle mae fo sy'n adran cadw llygad ar y gwaith yn fanno. Ie, Gavin Mudge yn hedfan mynd lawr yr ochr ddiwetha yma, cyn agor fyny lawr i'r goes ôl. Mae'n wastad iawn felly ar hyn o bryd. 6 dafad allan i Reinald Hughes, 6 dafad allan i Elfed Jackson. Frederick Bonestro, chydig ar ei holi i'r iseldiroedd ar hyn o bryd, ond y Mudge yw hwn. Ie, Andrew Mudge. A mi welwch chi fan hyn yr arddull ar ei gorau'r rheolaeth o'r ddafad, y llaw chwith na yn tynnu'r croen yn dyn, yn gwneud yn siŵr na does na ddim bachu yn mynd i fod gyda'r gwellifia na sydd yn finiog eithriadol. Mae'r bechgyn wedi treulio oriau yn paratoi ar gyfer y digwyddiad yma ac yn hogi gyda cerig, hogi cywrain dros ben. Da ni jyst yn cael golwg yn y cefndir yma ar Elfed Jackson, yr hen law o garfan Cymru, yn bwrw iddi ac yn gwneud gwaith da iawn. Ond dyma'r ddafad o lan dod allan i Andrew Mudge.
Lle mae Reinald Hughes aniol? Dyma fo ar y gair chi ar y stodiau hirion ar hyd y cefn ar ei ddafad diwetha. Mae'r marc bwrdd sydd gyda fo yn 23, a e wedi camweddu rhywfaint, ond yn gorffen yn gyntaf. Drwchwch ar hynna, gwthio lawr y twll. George Mudge, cystadleudd yna ar y llwyfan yn gorffen yn gyntaf. Mae wedi bod ar y blaen trwy'r her yma, llongarchiadau mawr iddo fo. Ac o'n i weld rwan, sut hwyl, mae gweddill y cystadleuwyr yn gael i orffen y gamp. Elfed Jackson ydy'r nesaf i orffen ar ran Cymru. Fawr iawn rhwngtho fo, dweud y gwir, a Reinald Hughes sydd yn mynd lawr yr ochr ddwytha ar hyn o bryd. Mae'n edrych yn go leo felly. Y beirniad yn y gorlan lawr ar wylod yr siwt wrth gwrs fydd yn penderfynu ac yn cyfannu'r marciau. Fydd y marciau sydd ar y byrddau yn cael ei ychwanegu at unrhyw farciau sydd yn cael ei rhoi tu cefn a'r marc isa fydd yn mynd â hi i'r garfan gyfa. Dewch ni mlaen felly i glywed y canlyniad. So the winning team, ladies and gentlemen, in this blade shearing test match received crystal awards and the sashes. Ladies and gentlemen, England! They are the father and son team of George and Andrew Mudge and their team manager, Mr. Bob Hindmarsh.